Uri mwiza kandi. Ah, merci beaucoup. Utwenga neza kandi. Ah, reka gukabya, nawe urarengeje. Abakunzi ba Mudi TV, twese kubaramutsa mureye mwese. Turi muri lancement officiel ya filme Cops Enemy. Hari umukobwa mwiza turi kumwe ngaha, umukobwa mwiza cyane. Murifuza kubura uwo ari we. Turabaramukije. Mahoro cyane. Mwitwa bande? Nitwa Mukankengurutse Esperance. Esperance. Niki kibazanye ngaha? Ah, tuje muri lancement ya Cops Enemy. Ego, tukaba twishimiye cyane kubona filime z'u Burundi, niyo mpamvu nicyo gituma twashitse ngaha. Ah, Esperance yoba kina filme. Ego. Ah, Esperance, ndakubwire kwanza ati uraberewe. Merci. Uri mwiza kandi. Ah, merci beaucoup. Utwenga neza kandi. Ah, reka gukabya, nawe urarengeje. Esperance, nigiki witeze muri filme Cops Enemy canke nigiki wibaza yuko coba kiri muri Cops Enemy? Ah, icambere nkwaje nk'umukinnyi wa filime, ikinzanye cya mbere ni kurahura ubwenge kuri Cops Enemy. Ego, hama ego ibindi turabimenya ducitseyo. Labari abakunzi ba Homudi TV bakubone neza. Ah. Mwamubonye, ni umukobwa mwiza cyane, umurundi kazi mwiza cyane, mwamubonye araberewe. Oh, nawe urarengeje, urakabya. Oya, si gukabya, je mvuga ukuri. Esperance, filme Cops Enemy, hamwe je noba ndi John Ken, giki wombwira muri uno mwanya? Ah, ico nokubwira mbwanuriwe kwanza. Dufate ndiwe. Uriwe, dufate uriwe, ntiwambeshe, ariko nomubwira gusa turamukunda, dukunda n'ingene ariko arashitsa igihugu cacu imbere ariko arakimenyekanisha aho tutashoboye gushika. Ego. Esperance, ndabashimire cyane, nizere yuko inyuma yo kuraba filme Cops Enemy tuza gusubira tubavugishe, mutubwire uko mwabonye filme, mutubwire ibintu bikaze cyangwa ubuhinga mwabonye muri filme Cops Enemy. Ego cyane. Ndabashimiye cyane gose. Turabashimiye natwe, murakoze, thank you. Yes, bakunze Homudi TV, turabandanya tubabwira abantu bose baje ngaha, bose baraca ngaha kuri Homudi TV, mubabone, mubone amakuru yabo, mubone ibyabo byose.